Kan sini satu ya? Ya. Bukanya jam berapa, Pak? Berapa ya? Sampai malam ya? Itu jam 3. 3 pagi ya, Pak. Ini adalah nasi goreng khas Cinere. Itu ada ya. Kita makan nasi goreng yang khas. Enggak. Jawa enak terus. Terus ya. Oh, mie. Sama nasi ya, kalau nggak pakai nasi, kuitiau. Mas, mie aja jangan kuitiau ya.